Muuseas, kas te teadsite, et mõnedel kortermajadel, millel on tekkinud väga oluline sääst elanike jaoks, ei ole isegi mitte fassaadi uuendatud. Näiteks minu käes on ühe Tallinna kortermaja andmed. Siin on see post, mis on enne renoveerimist kõige kõrgem roheline. See näitab küttekulusid ja kõige viimane lilla post on see, mis on saavutatud siis 2010. Aasta jaanuariks 866 megavatt-tundi, ehk kui me veel meenutame Eesti raha, siis 837 000 krooni on see kortermaja enda küttekulusid kokku hoidnud. Ja mis trikiga? Väga lihtne. Küttesüsteemi renoveerimise järgi on paigaldatud sellised kütte personaalse arvestamise regulaatorid radiaatorite külge. No uuem versioon neist on siin pool. Seda on võimalik isegi ette seadistada väga mugav, nii et selle pealt hoiatagi kokku ja ei küta ilma aegu õhku. Kui tavaliselt termostaadil tuleb ise tülikalt juurde minna ja maha keerata, kui kodust ära lähed, siis see aparaat teeb selle teie eest ära. Töö põhimõte on lihtne ja paigaldada saab teda põhimõtteliselt igale kraanile, mis on küttesüsteemi paigaldatud. See on vajalik selle jaoks, et inimesed saaksid individuaalselt oma küttekulusid maksta. See on muidugi mõeldud mitme pereelamutele. Senimaani jaotatakse küttekulusid ruutmeetri alusel. See moodus küttekulusid jaotada on pehmelt öeldes vananend ja iganend igat pidi. Et need seadmed siis võimaldavad küttekulusid jaotada vastavalt sellele palju igaüks tarbib, siis juba konkreetses korteris ja toas isegi. Individuaalsed küttekulu jaoturid iseenesest Eestis on juba paigaldatud 98. aastast, cirka 7000 korterile. Et see on üpris suur kogus ühtepidi ja teisipidi küllalt väike kogus, kui renoveeritakse küttesüsteem. Ja individuaalselt küttekulu arvestust peale ei panda sellel hetkel, siis küttekulud hoopiski tõusevad pärast seda. See juhtub sellepärast, et inimesed ei tea kasutada termostaatventiili. Meie praegused energiahinnad on siuksed, mis pidevalt kasvavad. Et kui meil 2005. Aastal oli, kui me räägime veel kroonides ikka harjumuse kohaselt, oli 430 krooni megavatt-tunni hind, siis praegust on ta 1000 krooni. Ja meie tulemused nüüd nendel majadel, kus me küttekulusid arvestame, näitavad, et keskmine siukene säästuprotsent, mis on saavutatud, on 20%. No kui me juba protsentidest räägime, siis KredEx ju annab üle 25% laenu ka ainult neile, kellel siis tekib märkimisväärne sääst ja selle hulgas on siis klausel, et peab olema mõõdetav individuaalselt ka küttekulu. Küttekulu jaotamine on väga suur motivaator, et me kõik teame seda, kuidas tahaks maksta selle eest, mida kätte oled saanud. Ja kui sa ikkagi maksad selle eest konkreetselt ja täpselt, siis see mõjutab juba sinu käitumist otseselt.